Yawshuif daefzir arsaq saq-eu jirler dzaq-anr, Irsaqleqlav tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr kuruiq-awr dawqtsaf tsaf ngae, Yeqhawrbaq nae aqyawfmaf-anr aq jov-aer hawpir naeq-euq garkawv-anr ngaeqkeuv-euq mae. Aqdui, Yawshuif yawhuiq 24, yawnyir 14 hawr 15-anr boftaq-euq aqyawf-euq arsaq saq-eu dawq-anr hawma. Teumirnae nymq-mr Yeqhawrbaq-anr taqhuiq taqmanr, yawtsaq yawdawr hawr-eu sarjax zif-eu lafkhoer aqyawf-anr uqduq tanq, Maqsoqpoqdaqmir hawr-eu Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq uqduq tanq-anr Miqyaer khoerdeuq-anr byaerdzae-awr, Yeqhawrbaq-anr taef-aer uqduq tanq. Aqyawf-anr uqduq maqtanq mawf ter laer ngeur nar, aqgeu ghaq-anr uqduq tanq nmr laer iqnan noeqtsaev-awq. Maqsoqpoqdaqmir mirkhanq-anr nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq uqduq tanq-anr Miqyaer deuq-anr uqduq tanq nmr lor. Maqngeur nar, iqnan nawmaf jawrluf-eu mirkhanq-anr jawr-eu Aqmawrlir tsawrhaq-euq miqyaer deuq-anr uqduq tanq nmr lor laer noeqtsaev-awq. Ngar hawr-eu ngaq-euq miqsawrzaq deuq lawnmr-aq, Yeqhawrbaq-anr uqduq tanq ma. Yawshuif-euq dawq narhaq lof-eu deuq-euq nuima-anr lavnoeq naeq nga laq? Yawnyir 16-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aer-eu, Yeqhawrbaq-anr byaerdzae-awr Miqyaer nuideuq-anr ngamaf tiqjawr-iq uqduq maqtanq. Yawnyir 31-anr paraer-eu, Yawshuif yawdaef khardaef khoerkeuvni, aqyuif aqtsu khoerdeuq yawdaef khardaef khoerkeuvni, Yeqhawrbaq-anr aqyawfmaf uqduq tanq-euq mae. Garkawv heu nar-aq, aqdui-anr arsaq saq-eu dawq yawmuiq-aer ngaeqnya ni maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui-euq arsaq saq-eu dawq aqdui nae ngaeqlaf-eu jeq naeq-aer yataf-awr, narhaq lof-eu deuq-euq nuima-anr ya lavnoeq-eu uqtaf, yawawq yawnymr nymr laer yangaeq-eu mae. Aqdui dawqmaeq maeq-eu heughaq-euq arsaq saq-eu dawq-anr hawma. Maernmr deuq-or, shaqdui dui-eu aryamq heu lafkhoer, iqnan dawqmaeq maeq-euq nuinoeq nuidur heudeuq-anr mrcaw-awq. Aqjeq mirnae aernar, Yeqhawrbaq aqdui kaqdaq coer ni cawba naeq nya mae. Miqyaer haiq mirtsaq-anr lavcawv jir ngae, aqdui mirtsaq-anr mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae. Maernmr deuq-anr aqjox noeq nya. Dawqmaeq maeq-eu heughaq-euq arsaq saq-eu dawq aqyawf nae ngaeqlaf-euq jeq naeq-aer taf nga laq? Arsaq saqler ngae, aryaer huiq-eu jeq hawr-eu uqdzan noeqtaq nya nga laq? Aqyawf narhaq lof-eu deuq nuima-anr lavnoeq naeq-eu laer laejae khawf, aqjeq yajanr laer yawduq duq laer aernaeq nga laq? Narhaq lof-eu deuq dawqmaeq maeq-eu jir-eu keuvlar-euq laer siqnya nga laq? Aqyawf maeq gar tiqpov par narhaq ma. Maernmr deuq-or, aqdui shaqdui dui-eu aryamq-anr jawrluf khawf, Yeqhawrbaq aqdui-anr aqjox jov-aer cawba-euq laer maqya ngae-a. Aqyawf aqdui-anr muiq-eu shawr-eu yawsanr bifnaeq laf-awr, gaq-eu maernmr deuq nae bi cawba-eu uqtaf, noeqtmq-eu jeq jir bifnaeq laf-euq mae. Teumirnae, shaqzanq-anr yatanq puq ngae, aqdui-euq shaqzanq Yeqhawrbaq jawrgar taq-awq. Aqyawf aqdui-anr hawpir naeq-eu yawduq baw mae. Heupov nar aqyawf shaq-eu zanq-eu jeq-anr yatanq puq ngae, cawba-eu jeq aqgar povmawr nya nga laer aer-eu garkawv uqdzan-anr par ngaeq pov-awr, aryaer huiq-eu smq tsanr-anr par ja sawr pov-euq mae. Aqyawf Yeqhawrbaq-euq cawba-eu jeq za-eu gharduq, aqjeq yajanr laer khavkhavni ngaeqkeuv-awr, narhaq lof-eu deuq nuima-anr lavnoeq naeq-euq mae. Aqyawf-euq arsaq saq-eu dawq yawawq yawnymr nymr laer ghae-eu mae. Aqdui tsafgaq-ir ngae, heulof-aer aqjox-aer janrnya-eu nga. Yawjeq majeq heu lafkhoer, maernmr Aqloq Markeuq laer kur-eu aqyawf-euq gar mrcawq naeq-aer ngaeqcawq luf-eu mae. Markeuq-euq aqbawr maqmyanr lar-eu heukaq-anr shir-euq mae. Aqloq Markeuq-anr tsafgaq-eu yaeflar gar yamawr ngae, aqyawf-anr ghofdaef lar-eu garkawv janaeq-awr, Yawhaq yawhuiq 5 yawnyir 28 hawr 29-anr bi haw-euq mae. Nymq-mr Aqloq yawmuiq-aer arsaq saqnya-eu gharduq aqjeq yajanr-eu nga. Yeqsur shir-euq deuq-anr parbi ghofdaef lar ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Mardir laq? Ngeur mae. Aerkhawf gar mr mir kar-eu. Arsaq yawmuiq-aer maqsaq-euq maqngeur nga lor. Aqyawf-anr tiqpov par haw ma. Heugar, Yeqsur shir-euq deuq-anr parbi ghofdaef lar ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Mardir laq? Nawr noeq-eu nar, sarjax dawq heu nawqbawr nae jir taf ngar laq? Heupov nar-aq, Aqloq aqyawf-euq arsaq saq-eu dawq-anr, aqyawfnyaf nae ngaeqlaf-euq Markeuq-euq aqbawr shir-euq garkawv-anr ngaeqkeuv-euq mae. Aerkhawf, muiq-eu arsaq saq-eu dawq nar-aq, narhaq lof-eu deuq-euq nuima-anr ya lavnoeq naeq-awr, yawqha nae yasiq-euq jeq-anr aqjox-aer zmq-ir nya-eu laer yabi siq-euq mae. Aqloq dzerluf-eu arsaq saq-eu dawq ngaeq gar haw ma. Markeuq-or, shirdzeur-euq nawqbawr noeqmawr-eu mirnae nuima cawvluf ngae, Shirdzeur-euq deuq-anr bi ghofdaef lar ma laer, Yeqsur nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr noeqmawr de. Nawr nawqbawr-anr tiqpov parya mawr-eu arbar-anr noeqmawr hawsher. Heu nar ngaq-euq yuifnyir shir ngae, nuima ardzaeq-aer maqbi cawv ni cawba naeqlaf mae. Guiqlanq huiqma. Nya tafpov ngar nawq-anr Yeqsur nae aertaq-euq jeq-anr bi haw mawf nya. Muiqdui dui ngar-a. Aqloq, Markeuq-anr bi noeqtaq nya-eu gharduq, aryaer huiq-eu tsanr tiqpov par ngaeqkeuv ghaq nar-aq, nuima cawv ngae, ghofdaef lar-eu garkawv noeqtmq-eu jeq-anr noeqmawr laer aqyawf-anr lavnoeq naeq-euq mae. Aqloq, Markeuq-anr Jarlif dzaw mawf larni maqaer, aqyawf naeq-aer bawqdzaq nymr ir ni maqaer, tiqjeqpaq janr ni maqaer, lavnoeq naeq-euq yawduq baw mae. Aqdui arsaq saq-eu dawq-anr yawmuiq-aer ngaeq nar-aq, narhaq luf-eu deuq garkawv deuq hawr-eu aryaer huiq-eu deuq-anr noeqtaq nya-eu uqtaf, aqyawfmaf-anr yawqha nae yasiq-euq jeq-anr jir zmq-ir nyani lavnoeq naeq-eu mae.